Ok, señores, buenos días. Otra vez acá con ustedes, su amigo Carlos. En esta ocasión voy a trabajar en este vehículo. Este es un Chevrolet año 2014. Es un Chevy Cruz LTZ 2014. Lo han traído acá conmigo para diagnosticar un problema que trae este vehículo. Trae como un silbido en lo que es la parte de arriba del motor. Ahorita lo voy a encender el vehículo para que escuchen la falla que hace. Ok, ya el motor ya está encendido. Todavía no se escucha la falla que hace el motor. La falla que hace se escucha como si succionara aire por esta parte de acá. Entonces, de todas maneras, yo voy a ver si la computadora ha registrado algún código de falla y ya tener una mejor idea como por dónde va el problema para comenzar. Así que vamos a ir a la parte de adentro a ver qué refleja la computadora. Ok, vamos a empezar a escanear el vehículo. Vamos a hacerle un auto scan de esta manera genérica. Vamos a empezar la comunicación entre el escáner y computadora de motor. Está en progreso ahorita. Verificar detectando el número de protocolo de este vehículo. Lo está detectando aquí. Ponemos continuar y vamos a ver lo que son códigos. A ver qué es lo que la computadora ha grabado en la falla de este vehículo. Ok, acá están apareciendo 3 códigos. Ahí están. P0106. Está hablando de lo que es el sensor de presión absoluta, el sensor barométrico. Dice pressure circuit. Posiblemente esté fuera de rango según la computadora. Entonces estamos viendo otro código P0171 System to Link Bank 1. Ok, con estos códigos posiblemente tengo un problema con este código, pero según la falla que el vehículo trae, tenemos un sistema pobre en el banco número 1, que significa que posiblemente por ahí esté succionando aire el vehículo cuando no debería. Entonces yo me voy a enfocar justamente en este código. ¿Y qué es lo que voy a hacer yo? Voy a usar mi máquina de humo para inyectarle humo a lo que es el motor y ver por dónde sale humo, para estar seguro de que el vehículo no esté succionando aire por otro lugar. Voy a pausar y luego regreso. Ok, señores, acá continuando con el diagnóstico del Chevy Cruz 2014, motorcito 1.4 litros. Los códigos que me arrojaba este vehículo eran el P0 11. ¿Ah? P1101. P1101 y el P0171 y P0106. Estos 3 códigos
son los que traía este vehículo, por la cual hacía un rechinido o silbido en esta parte de acá. Entonces me di la tarea de hacer el smoke test, y por esta parte de acá, por la válvula, por la PCV, válvula de respiración positiva, por aquí salía el humo cuando yo hice el smoke test. Entonces esta válvula se quedó pegada pero abierta, por lo tanto succionaba aire, y me estaba retirando el código P0171, que mezcla pobre en el banco número 1. Entonces, después de haber realizado el diagnóstico, le encargué al cliente esta pieza. Esta es una pieza completa, pero él succionaba aire por aquí, cuando él únicamente debe de succionar aire por donde está la garganta. El throttle body, que se le llama en inglés, es por donde únicamente debe chupar aire. Estamos hablando aquí que tiene que pasar por lo que es el MAF sensor, a dar hasta el intake. Entonces le traigo esta pieza al cliente, me la trae, ya la reemplacé, el carro está en perfectas condiciones. Ahora vamos a ir al escáner a datos en vivo para ver los misfires del vehículo, a ver si algún cilindro se encuentra en fallo. Ok, señores, les quiero recordar un dato otra vez. Recuerden los códigos. Si le llegan a aparecer estos códigos a ustedes: P0106, P0171 y P1101. Estos tres códigos se refieren a la falla que hace este Chevrolet Cruze del 2009 al 2015. Hace la misma falla, las partes son las mismas. Si les aparecen esos tres códigos que yo les acabo de mencionar, los voy a repetir: P1101, P0171 y P0106. Y escuchan un rechinido en el motor como si fuera la cadena del tiempo la que está haciendo el ruido, y ustedes le ponen el dedo en el agujero a la válvula de presión positiva, van a sentir que succiona aire. Entonces lo que tienen que hacer ustedes es automáticamente, señores, reemplazar esa tapadera. Únicamente es todo lo que van a hacer. Yo, aparte del diagnóstico que hice por medio del escáner, el test de humo que yo le hice, aparte de eso, me fui al boletín de servicio que pone el fabricante, General Motors en este caso. Entonces esa fue la solución, señores. Había reemplazado esa tapa de válvulas. Ahora vamos a meternos en el vehículo para poder ver los misfires. Vamos a ver si se encuentra algún cilindro en fallo. Se recuerden que es un 2014. Vamos a ver los misfires, como les digo, a ver si hay algún cilindro fallando. Datos en vivo en el momento. Ok, acá tenemos lo que es cilindro número 1, 2, 3 y 4. Este que está en blanco es el número 4. Aquí arriba dice misfire cilindro número 4. Si ven, está en 0, en 0, en 0, en 0. Los 4 están en 0. Eso significa que el vehículo está trabajando al 100% perfecto, señores, sin ningún cascabeleo en el motor. Motor estable. Acá tenemos al dueño del vehículo conmigo, que es el que me está grabando, que está mirando que lo que se le hizo a su vehículo fue un éxito. Y recuerden, él confió en mí. Ni siquiera tuvo que ir al concesionario, al dealer, a la General Motors, en este caso a la Chevrolet. Gracias a Dios me caracterizo por hacer diagnósticos realmente muy buenos. Y más que nada, señores, los invito a que se suscriban a mi canal. Me pueden enviar mensajes, preguntas, yo si tengo tiempo les contesto. Y nada más, señores,
Bendiciones y estamos. Hasta la próxima.